Bienveni o Punch Show. Zordi, mo koz nou spor nasional, setadir lekours. Moman kot to santi twa plis enn Morisien, se kan to dan Champ de Mars ek to antoure par bann milie Morisien ki pe swiv enn lakours ant plizier seval. Nou spor nasional se lekours, pa foutbol. Foutbol nek gete pou enn fun sa. Lekours enn pasion sa, enn pasion ki mo pa partaze, parski mo pa kapav nek get enn bann seval ki pe galoupe, d'où lexpresion galoupe kouma enn seval fou. Parey kouma sertin dimoun dir, foutbol se 22 kouyon ki pe galoup deryer enn bout lakomor, be lekours se enn bann seval ki galoup deryer nanye. Lekours isi se nou spor nasional, otan parski kapav regroup dimoun avek sa, me osi parski dimoun kapav parye lor seval. Parye pou gagn kas. E avan gagn sa kas la, to a rod tiyo avek tou dimoun. Vreman tou dimoun, me pa vinn rod ar mwa. Parski apar PVC, mo pa tro konn tiyo mwa. Ena enn ta dimoun ki zwe. Bann dimoun inpe tou laz, mem si zot pa legalman gagn drwa zwe. Zame mo'nn al Champ de Mars. Mwa, zame mo'nn rant kot zot. Ek mo pa tro konpran sa enn ki pous dimoun pou al met kas lor bann seval la. Me anmemtan, sa donn dimoun lespwar pou kapav gagn inpe kas. Donk li pa sa move la. Mem si ena dimoun ki pa konn aret zwe. Zot pa arete ditou. Si nek zot, zot al dormi dan Tot Lepep. Mo fer enn dedikas a mo bann kamarad. Si zot pou rekonet zot, mo pa pou sit non. Bann kamarad ki apre vinn fer gran nwar avek zot portmone la. Tir biye 1000 zet lor latab, me kan pena, pena ditou. Me seki bon avek sa bann kam la, se ki telman zot ena, mo pa oblize rande kan mo pe pran prete. Mo enn bon bater bis kom tou bon Morisien. E kan mo koumans bat enn bis, pa arete tan ki pa defonse. Donk sak fwa nou al KFC, mo bann larme bien fer loner. Me bon, zot pe zwe, zwe, zwe. Mo pa pe dir pa bon, mo pa pe dir bon si. Bizin konn zwe. Pa pran bann risk initil. Pa al parye fam, loto, lakaz, piti, nek lor enn seval. Me, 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 but, but, but. Pa nek lor seval ki dimoun met kas. Zot osi met kas lor bann match foutbol. Ek sirtou bann ton ki bien kontan betting, zot nepli konn lekip. Zot nek konn kas. Enn boug deza dir mwa sa. Li pa traka ni Manchester ni Liverpool. Li nek traka sa mama kas ki pe rantre la. Suarez met boul dan poto, twa to met kas labank. Ki ena pli sinp ki sa? An bref, zwe lor lekip, zwe lor pizon, mo pa tro sir eski zwe lor pizon. Zot kapav zwe tan zot ena laz pou sa, me pa zwe ziska zot perdi tou, ek zot vinn kouma kanar. Wi, ena kanar laba. Bon, se tou pou mwa. Kan zot inn remarke, mo toultan fer sa kan mo fini. Mo fer enn zanr ti moral. Zot kapav dir mo enn travayer sosial. Si zot bizin, mo kapav vinn koul dal kot zot. Mo anvi amelior lasosiete. Ameliore avek lerir. Donk, a sak fwa ki zot pou tann mwa dir, an bref, zot pou fini kone inn ler pou tann bann koze papa ek mama ti rakont nou. A la prosenn. E an pasan, mo pe viz inpe diversifikasion. Donk, mo pou fer plizier show. E osi, dernie video la, dan lakel mo ti pe danse kouma enn retarde, mo'nn inspir mwa de Dtrix, enn YouTuber ki pa extrememan koni, me li mari komik. Mo konsey zot al check so channel. Pa bliye subscribe a mo channel, pa bliye like, pa bliye share, pa bliye add to favorite. Zot kapav follow mwa lor Twitter. Koumsa, sak fwa mo al twalet, zot kapav kone. Mo koz inpe tro boukou, non? Zis pa bliye FBT, Facebook Talk. Kas!